ٽنڊوڄام مان سنڌيانا نيوز نيٽ ورڪ جي رپورٽر سرفراز احمد شاهاڻي موجب سنڌ زرعي يونيورسٽيء جي ميزباني هيٺ هائير ايجوڪيشن ڪميشن جي سهڪار سان ملڪ جي 16 يونيورسٽين جي 120 شاگردياڻين ۾ زرعي يونيورسٽي جي اسپورٽس ڪامپليڪس ۾ پهرين all Pakistan inter universities girls judo championship شروع ٿي وئي آهي، جنهن جو افتتاح سنڌ زرعي يونيورسٽي جي vice chancellor doctor Fateh Marri, Quaid Awam engineering university Nawabshah جي vice chancellor doctor Saleem Raza Samoon, government college university Hyderabad جي vice chancellor doctor Tayyaba Zarif, Shaheed Benazir Bhutto university of veterinary and animal science Sakrand جي vice chancellor doctor Farooq Mateen ۽ Begum Nusrat Bhutto women university Sukkur جي vice chancellor doctor Tehmina Mangan ribbon ڪٽي ڪيو. افتتاحي تقريب کي سنڌ زرعي يونيورسٽي ٽنڊوڄام جي وائيس چانسلر ڊاڪٽر فتح مري چيو ته سنڌ جون نياڻيون ضعيف، نازڪ نه پر فولادي بنجي ويون آهن، جيڪي هاڻي روايتي تبديلي ڪري سگهن ٿيون. تقريب ۾ مختلف فيڪلٽين جا dean doctor Altaf Ali Sial, doctor Ghias Uddin Shah Rashdi, registrar Ghulam Uddin Qureshi, hostel provost Khadim Hussain Wagan, Shaukat Hussain Sangi, Muhammad Umar Dasti سميت مختلف شعبن جا سربراهه، پاڪستان جي مختلف يونيورسٽين مان آيل اسپورٽس آفيسر، استاد ۽ شاگردياڻين جو وڏو انگ موجود هو.